雨が降った翌朝の空気ってなんとなく記憶に残るじゃないですか。現れたような少し静かな感じ。藤井風の音楽を聴くとき、なぜかいつもその感覚を思い出す。説明しようとすると逃げていくんだけど、確かにそこにある何か。藤井風が多くの世代に届いているというのは数字でも明らかだ。ストリーミングの再生回数だけじゃなく、コンサートに来る客層の幅が異常に広い。10代の学生もいれば、50代60代の方々も普通にいる。これはなかなかない光景で、音楽好きとして純粋に驚く。なぜそうなるのか。いくつかの理由が重なっていると思う。まず、彼の音楽には時代の匂いが強くない。流行りのサウンドに乗っているようで、実はそこから少し距離を置いている。ビートの作り方、コード進行の選び方、どこかクラシックやゴスペルの感覚が根底にある。だから10年後に聴いても古びないし、初めて聴く人間が何歳であっても、どこかで聞いたことがあるような気がするという錯覚が起きる。あれは錯覚じゃなくて、普遍性への反応だと思う。それから、歌詞の言語感覚が独特だ。岡山弁のニュアンスが自然に混ざり込んでいて、それが妙に親しみやすい。標準語だけで整えられた歌詞とは違う、どこか緩んだ温度感がある。若い世代にはその、ちゃんとしていない感じが新鮮に映るし、年配の方には歌詞の言葉の柔らかさとして届く。同じ言葉が世代によって違う経路で心に入っていくんだと思う。声についても触れたい。藤井風の聖域は広く、高音から低音まで同じ人間が出しているとは思えない瞬間がある。でもテクニックを見せびらかすことはない。むしろ抑えているところに力がある。泣かせようとしていないのになぜか泣けてしまう。その狙っていない感があらゆる年齢の聞き手の防御を下げる。ステージでの姿も印象的だ。MC がどこかひょうひょうとしていて、本人は大スターなのに大スターらしさを出そうとしない。笑いを取りに行くわけでも、感動させようとするわけでもない。ただそこにいる。その自然さが、世代を超えた信頼感につながっているような気がする。あと、これは個人的な観察なんだけど、彼の間がって、一緒に落ち込めるというより、一緒に静かでいられる感じがする。慰めてくれるんじゃなくて、隣に座ってくれる。その距離感は、10代にも60代にも同じように機能する。人間が本質的に求めているものに、年齢はあまり関係ない。どの世代も孤独を知っている。どの世代も何かを手放した経験がある。藤井風の音楽は、そこに向かって静かに手を伸ばしてくる。だからこそ、誰かの話として聞かずに、自分の話として聞いてしまう。それが、これほどまでに幅広く愛される理由なんじゃないかと、私は思っている。静かに手を伸ばしてくる音楽、それって、実は相当難しいことだよな、と気づいた瞬間があって。Picture a dinner table where a teenager and their grandparents are both humming the same song without realizing it. That image sounds almost too warm to be real, but I keep using it in my head when I try to explain what Fujikata does that almost no one else is doing right now, because across generations appeal in music is generally rare, not the surface version of it where an artist to is technically accessible everyone but emotionally specific to one to no one, but they are specific by the way a 70-year-old and a 70-year-old are both in the audience and both feel like the concert was made for them. That's not marketing. You cannot market your way into that. Something in the music itself was to help it, and I will have been trying to figure out and whether that different from most music gives a concept of the style and temporary of the production style, the lyrics reference all of the arrive before the feeling does, and does extension signal are how we decide whether something is for us will filter by genre, by area, by who think the artist is making music for Fujikaza somehow bypass that filter, or more accurately, he does not give it enough material.
do work with before the emotional content with before the emotional content has already landed. I thinking that particularly intentional and particularly just who he is. There is something worth saying about what his music does not drop. Do I does not research. It does not rob wrap thing up. I does not tell you that everything is going to be fine and or that your feelings are valid or any of the thing that a lot of contemporary music offer as a kind of emotional service. Instead, it just sits, sits with you, and I thinking that quality that refers to resolve things permanently. It to use to accuracy a young person need or no or an elder person need. It is a human that it does not change with age. If any, it gets more accurate. For younger listener, it reads as authentically as a refusal to smooth himself into a more polished Tokyo stand version of a pop star. Or for older listener, there's warmth in original speech, then concept to something deeper in the culture. A sense that this person comes from a real place with real roots, not a constructed identity. Same dialogue, completely different emotional access point that generally impress even if it's not entirely deliberate. When what I keep handling on through the things I come back to every time. In the Fujikaza seem to be making music for the part of a person that does not have an age, not the teenager, nor the grandfather, but whatever sits underneath those identities, the part that gets thread, the part that loves quietly, the part that does not always have word for what is crying. He seems to be to be both of those things, and that I think it is the whole answer.